Horas madihita saluhutna akadamang do dainang na hualongi hami marhiti-hiti Tuhatta Yesus Kristus di dia pehita maringanan dia pala partikyanon. Amanginang adorang sotaruli hita sian hata ni Tuhatta tapasada maruhatta martangya kita. Dameni debata na sumurung sian saluh na roha. Imana mangaramoti akka ate-ate roha do pikramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Huria ni debata hata ni debata na saur tuhita denek mai sian buku di si Musa na palimahon biddu 30 mamukka sian ayat 15 ro di ayat 20. 5 Musa biddu 30 ayat 15 ro di ayat 20 hujah kami matuhita o duhatan ni Tuhan. Idama nunga hupapiliton tu ho sadarion hanguluan do hatuaon. Hamatean dohot hamagoan. Au matutu madokon ho sadarion. Ikon haholongammu jahuba di batam. Jala marparange diakka dalanna. Uhuk mangaradoti akka patikna. Akka aturanna doho uhumna. Asa pangulunna ho. Jala patroponna ho. Jala pasu-pasun ni jahuba di batapo di tano sitopotommu. Nuaeng bahen partalianmu. Alay tungsura marbalik roham. Dangolo ho manangihon. Lamolo ho ela-elaon marsobat waka dibatasi liban. Do mangoloi akai. Napaboton hiyama au tuhamu sadarion. Iko magos itu tuhamu. Jaladang tagamon lelek kamu mangulu di tano sitopotommu. Dung tari par Jordan bahan partaliamu. Joku masadarion langit doho tano gabe sitidangikun dopak kamu. Pabuan na kupapiliton tuhamu hanguluan do hamatean. Pasu-pasu dohot toru-toru. Di bahani pili ma hanguluani asa manguluho doho pinoparmu. Doho pinoparmu sogot. Asa holongam mu jahuba di batam. Jala tahinomu suarana. Jala marsiloh roham tu ibana. Ibana hanguluammu hian dohot na pagijang umurmu. Asa totoko maringan di tano naung niwar rihon ni jahuba hian tuak kaupum. Tu si Abraham, si Ishak, do si Jakob, naing lehononna tu nasida. Ido yang usahana. Dihita saluhuna akadamang do dainang nenolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Hal na somal do di tonga-tonga niya kaparngulota selaku na tua-tua mamudaya kaya nakota. Jalata igil do, iya nakotay niyan ikoni mamangulaon akapodatta. Jala molo diulaon na sida akapodattai. Pos doro hatta jala ido gabe parhitiata martangyan tu debata. Iko gabe uli. Parngulu dinasida. Alai molopola manibila kaya nakotay sa nakapoda na tigor na hitapasahat. Totu gabe judoro hatta. Jalangolo dia nakotay pe mungkin gabe dang dinggado. Ima anggopoda na hitapasahat. Apalagi mamolopoday poda na siya debata. Di bagasan turpu jamita na sa tuhita di apala partikyanon. Mar pidato manang dipodai si Musa do musenang bangsoni debatay. Adorang sotol has na sida tutano Kanaan. Di do podan na parpudi maon na pinasaha ni si Musa adorang so digatihon si Joshua si Musa. Nagabi parhitian ni debata madongani bangso itu tano Kanaan. Na di bagasan podan na pinasaha ni debata tu bangso marhite-hite si Musa. Takas itu tudo di dokon ikon ni mapilito ni bangso ni debataido
di tonga-tonga ni ngulu dinasida na mamilit debatado manang akagana-ganaan. Alay tung masay apit situtuma didok ima debata didok ima buku na badion. Molo nasida mamilit mangoloy debata, mardala di bagasan asini rohan di debata, mardala di bagasan nakapatik ni debata, gabe madapot ngulu manasida, gabe tarpasu-pasu manasida, baka didokon, di ayat pasapuluh na po niya manginang, asa pangulun na ho, jala patropon na ho, jala pasu-pasun ni jahuba di batapo, di tano si topotom munuay, bahin partalyamu. Mangoloy debata, ngihuton patik ni debata, berarti mangolo. Nah pasti ya manginang, nungatung masa takas, di ida, di hajong joko bangso ni debatai, basa-basa ni debata, nama nogu-nogu ngulu dinasida. Mulai siya naparjolo bukas nasida siyan tano Mesir, nang masuk imatu tano Kanaan, ngamar taon liling na, di parorok debata nasida, di togu-togu debata nasida. Jalanunga tung masa takas, dia dopa dinasida, ise nasunahot, di padan ni debata, di patik ni debata, di dalan ni debata, dapat buran ni debata. Mate langsung. Dako lang ibana na mate, do paparan na mate. Alay, nasa julma na mangoloy debata, ikotar pasu-pasu. Ido na di pinatuduhan ni debata. Alenido, takas do di boto debata, ima tano Kanaan, tano ni halak sileban, gudang akagana-ganaan disan, jala akagana-ganaan non cukup menarik secara perdagingon. Nabuy mabahin lipe hapor siyaw, mangolay Tuhan. Alay, takas madidok debata tu nasida, pilih masa darion, ise do oloamu, debatam do, molo dioloy ho debatam, mangolo di bagasan patik do kadalan na tarpasu-pasu ho. Alay molo dang oloamu debatam, ikon ni majalo omu ma akka uhum akka bura ni debata, jala dakko lang bura ni debata tu dirina sabing, doho do tu akka poparanna. Alay na mangole debata, dakko lang ibana di pasu-pasu, doho do nang akka poparanna. Amanginang nanolonga di baga sa tuhata Yesus Kristus. So narsa mahata ni Tuhan no tuhita ganuk marsada-sada. Dihita saluhu na. Ise do tutu na tapil di tonga-tonga niya kaparngolota. Mangulu do hita di bagasan patik do lomo ni rohan di debata tahologi do debata. Manang aka portibio do aka pangisinan do na tahologi. Alana jojot tita manginang dang na mangumi hami. Jojot tita sa kahajut na kapardagingon, aka ulaw ni portibio dope taulahon. Bakol dope hita marsaur do debata, bakol dope hita ro martangiang, bakol dope hita mangulaw akalomo ni rohan ni debatay. Alay, molo mangulaw na ka na di portibion, jojot dope murah-murah hita. Olo dope hita marmihi-mihi, to aka ulaw na sunadinggan. Olo dope hita pabalik-balik manang pagada-gada hata. Jala olo dope hita mabuat naso ugasata di tonga-tonga niya kaparngoluan. Boto hamu na maamanginang. Saluhu na nataulah nalipe sa lomo ni rohan ni debata, di boto debata. Jala uhu mo ni debata. Bahkan olo dope hita molo di bagasan akahasusaan. Gabi mardebata silibak kita. Mardatu, manuku tunamalo, istilah-istilah sonari marubat tuta dokal na asing. Amanginang boto hamuna ma di bagasan partikyanon. Molo ido ima taulah di tonga-tonga niya kaparngulota uhum ni debatado masa tu hita. Alini na perjulus sahali,
Iko ni mata commitment toma di tonga-tonga ni parngolot taganu marsada-sada. Di tonga-tonga niya ka parumatanggot ta. Iko dohonot tama iko debatado haholongakku. Iko debatado olowakku. Iko ulahonok kudo patik ni debatay. Molon debata taoloya manginang. Debata tabain gabi haposan di tonga-tonga niya ka parngolot. Pasti pasu-pasu ni debata kita. Dakola kita pasu-pasu ni debata. Alay dohot do ng akka poparata madapot hinauli siyan basa-basa ni debata. Ingot tamu na maamang inang. Mungkin na mangoloy tukan. Tung masay hasi si tutudo. Olo do memang suhar seroka. Buasa mi do kosongoni nunga taolo itu kan. Alay humaliang ta. Olo jojo mabahin tubuh akarimasta. Dihosomi hita. Mar elak tu hita. Mar gana-gana na orang denggan tu akangolutta. Amanginang. Molo tumpe taolo itu kan. Dang nagabe daw akasi taonon. Alay molo taoloy Tuhan nagabi margugudu kita mga dopi akasi taonon. Namangyo amanginang marhite-hite hata ni Tuhat na di bagasan partikyanon. Buasa may ko taoloy manang taholongi debata manang buasa may kumardala kita di bagasan dalan ni debata. Iko takas do botot tamanginang ala naung debatado parjulo makkaholongi hita. Jala holong ni debatay dang marsokot siya tonga-tonga ni ngulutta. Di bagasan Yesus Kristus, ditik kinalipe hita, ditik kinalipe portibion, ditik kinalipe jolmay sedalan ni debata, mardosa, di patudo debatado holong ni rohana. Di pelehod do ima Yesus Kristus, mata iba na dihaw pinorsilang, mabugang akadaging na. Sa luhut na ipataridan holong ni debata. Naso hatu dosa, nasa hatu bagasan parngolota. Holong ni debatay luar biasa amanginang. Dilehot tu hita hosa hangoluan. Dilehot tu hita haipasot. Debatado na parjolos sa hali na makaolong hita. Di bagasan Yesus Kristus dipataridahon debatado holong ni rohana. Jala ditongos debatado to di parbadia madongani hita. Pataridahon holong ni debatado ya manginang. Dang ditongos debata to di parbadi pataridahon rimasna. Alay pataridahon holong ni debatado. Pat boto tu kita. Nasomasoho do holong ni debatay. Ang pajujut tita manginang. Songon na didoko di 2 Timotius 2 ayat 10. Mungkin kita sering sekali tidak mengasihi Tuhan. Tapi dia senantiasa mengasihi kita. Mungkin kita sering sekali tidak setia kepada Tuhan. Tapi Tuhan senantiasa setia do totom makaholong hita. Debatado perjulo makaholong hita mangina. Aleni ikut taholongi ma debate. Bahasa ikut taholongi debata. Asa madapot tua hita di bagasan parngolota. Di ayat pa 20-hon. Asa haolongamu jahuba debatam. Jala tanyonomu suarana. Jara marsiloho roham tu ibana. Aibana hangoluamu hiando na pagad jak umurmu. Asa totoko maringan di tano naung niarihon ni Jehovah hiat tu akopu tu si Abraham si Ishak do si Jacob nang lehonon na tu nasida. Janji ni debata. Mulo dihaulongi bangsa Israel ma debata. Tarpasu-pasu nasida. Jala kita pesongani dua manginam. Molo neng haholongat ta debata. Pasti do terpasu-pasu hita. Taruli hita. Mungkin prosesnya berbeda amanginang. Proses nama kaholongi debata. Hacik do jumolo. Alay tonggido na parpudi. Alay molo nama nadiko debata. Mungkin tonggido parjolo. Alay paik do na parpudi. Iko natapili amanginang. Molo tumpe hasi akapar ngolota. Alamak kaholongi debata. Ale jalot tadunon hatong gyun ni parngoluon na pinatu pani debata. Imangulu na notong
naik ko jalot taganu marsada-sada. Oloy hamuna debata, pilih tamu na debata, di tonga-tonga ni ngulum, di tonga-tonga ni rumah tanggamu, di tonga-tonga ni akka ulawmu. Asa tarpasu-pasu ho, jala asa gabi pasu-pasu ho, tuaka humaliamu. Amen martang yang mahita. Mauliate ma hupasah ruah nami tuho debata nami, debata parholong rohan na sumurung, na totong makaholongi parngulun nami sa tubagasan partikyanom. Di paingoto kami Tuhan, asa totok kami makaholongi ho di tonga-tonga niyak kang ulo nami. Asa tarpasu-pasu kami, asa taruli kami di akka basa-basami. Muliati di ho Tuhan nami, di bagasan Kristo Jesus martangya kami tuho. Amen. Horas madihita damang dainang, Tuhan mamaso-maso.